Cholabasu, Loxing labor Marabona, Loxing Gimatena, Mapangan Ganba, Gaining Tongulai, my tea of Piduna, Laman Kunki. Pangan Kali Haiduna, Aswanbabu to Happy Redabani, Amadi, Loxing the Samu Pai Hivasi, Warrior Sida Woodley. How's it Miam the Kurul Tamzeri, Maram Jembo Amadi, Gaining Tow. Tiny Mamangida, Umang Amada, Yamna Kanba, Gai Amana Sasingi, Ningho Oiduna Palami. Mapangal Kanba Matik, Umang Adugi Aswanba Sasingu, Mana Otnairami. Aduna Umang Adugi Sasing Mabu Nushiramde. Umang Aduga Tangana Leba, Kul Amada, Maram Jembo Goba, Asingba Nipa Amasulerami. Makoi Anisi, Yamna Luna Dinarami. Aduna di Oirabada, Gaining Tau Asinadi. Maram Jengbobu Usiramde. Karim Katainabi, Maramdi, Madi Samayamgi Nintoni, Aduga Mapangal Sukali. Maram Jengbodi, Asingba Minina, Kansinadi. Tanja Pangbada, Laman Kumge Hydra, Naiduna Lerami. Hello, Moto. Motorola Edge 60 Stylus. Flex your creativity. Hello, Moto. Nongmadi Kaining Kawaduna, Maram Jengbobu Chakorami. Maram Jengbosu, Harauna, Sak Java Chatlami. Kai Adugi Lepam Yoraba Matunda, Umang Adura Leba, Kai Mayam Ama, Kaining Todu, Unanaba Laklami. Kai Mayam Lakwis home Adu, Makoi Anine Tarami. Kaining Tau Aduna, Maram Jengbobu. Kai Mayam na Udanabadi Haiduna, Mongsong Amada Lot Halami. Kai Mayam Aduna, Tunglaraba Matamdadi, Mihing Manam Namam Ledo. Makoi Kudimak, Manatuna Manam Sut number Horakle, Aduga Kaining Tau da Sum the Hierarchy. Ining Tau, Swishi, Mihing Nami, Ining Tau na Sabi Kivagi, Machet Maranka, Arimba Lerabadi, Kita Chazagi. Wait, Misa Saraktava. Wadu Tabda, Maram Jambodi, Pakapana Loikre. Jenduna Su Hindaroi. Matau Kaining Tonasu, Mabu Kanbangam Mandre. Adana Kari Toxi Hine Kalami. Amarum Dana, Kaimayamna, Hypa Duda Kaining Tona, Asuna Kulai. Inaisha, Tote Koba, Sati Kraba, Jiva Ama Laklambatai. Madi, Kaisi Yamna Palna Sabani. Madugi Jiva Adu, Migimanam Nambadi. Gaining Tongi Wadu Tabada, Kaisindu, Hypet Kanjanarami. Adubu, Tote Koba, Kaisaba Jiva Amalay Hybidi, Amukta Sutadri Vanina, Tazabitri. Kaimayam Aduna, Manam Nam Dina Terpada, Mongsong the Lodiba, Maram Jembobu Utokre. Taibang Mini, Sida Lady Haiduna, Kaimayamdu, Sat Question Kiduna, Jongshingadabagi, Sam Saduna Lakre. Madu Uda, Maram Jembona, Kari Toxiga Haina, Layduna Yanglapada, Kondrum Akanga Ama Ure, Madu Tap Loraga, Kamduna Kongwa Yanaba, Yana Tuna Simlaga, Tote Haina, Kamduna Kongate. Makol du Tabda Kaisindu, Tote Oiramale, Tawai Hingoraga Loire Kanduna, Kuruk Taduna Jenakre. Madu Uda, Gaining Todu Nokladuna, Matau Maram Jembogi, Loxing Simba Adugi, Tagalami. Maram Jembosu Matai Hingore Kanduna, Harau Jeremy. Adudagidi, Gaining To Aduna, Matau Maram Jembobu, Amuka Hena, Angak Papohalagi Haiduna, Asupa Umang the Pushing Kirami. Asum Lakpa Lambida, Hajakraba, How Kraba Uhemayamna, Tekta Panba, Hai Pambi Amatinare. Gaining To Aduna, Maram Jemboda, Magi Tobangamba Hijaba, Mahikaya Adu Utlage Kanduna, Hiraklami. Itao. Masigi Uhaise, Yamna Hawani, Aidi U Kabangamde, Nangna Karaga, Amukta Hello, Sami Nasi. Adubune itao. Tu, Adagi, a chow Amakak Tongana Pali Basidi, Heklunuko. Wadu Tabada, Maram Chimbodu, Chingaba Pole. Munna Kalaga, Udu Hypet Yanglaga, Sir Kakat Kre. Hai Ama Tap Hitaga, Chadun Yangbada, Yamna Haure. Itao. Sigi Haisidi, Otong How Creda. Asi Haiduna Hikaga, Makada, Matauna Chananba, Tadareki. Haidu Oknaba Chari.
hek pa yabasu hekle maram chengbong na matau kai ning thong na hek lu nu hairak pa khwai di chaw ba hai du hek tu na kari torok pa gi hai bu yeng ning lak le hai du hek ki hai du na ta pai ru bada khangou da na mana kari ba u pambi adu amuk toy ba khurak hang da na machin tumla ba tingkhang mayam ama thindorak le madu ubda kai ning thong na mangonda mitrang tawre hai basi khanglammi pairam ba hai du hek thadok pada tingkhang sing adu hanjin khiduna hanagi ma ongda amuk sit nana laikre matau sanarabasu kaining thau asidi maruk chawi mapukchel sengde haibasi khanglakpadagi maram changbongna matam pumbada section na laikre matau asumna matau ani asi tinarakpana kumja kaya haukre nongmadi maram changboksu kaining thau asi para amadi tambigi khaladuna kaining thau gi manakta lakle aduga asumna hairami itaw ngasidi ai saningai amata laiche saji amakak tana langbani aidi pan khabroi ningbani adubu saji su thiba khangdre aigi ta su phangdre ukti lamna loire itaw kari no khita pijo asi haiduna kaining thauda hairure wadu tabada kaining thauna karemna duna hairaki saji ama phawwa phaba ngamdraba adudi itaw nang sida nungaina pothaduna leiramu ai yamna thuna saji ama nanggidamakta phabiruge masi hairamlaga kayedu chatkre numit laitharaklaba matamda phajakraba saji ama lusamda mayana chiklaga soro chingduna purakle itaw saji pharure sarasi asi haiduna maram chengbogi mamangda saji du thamle madu ubada maram chengbongna hairai itaw ngasidi maida lawraga hauna sasi adubu itaw gidi maigaga hauboya phungasu ude leirangsu leita maleda madu tabada kaiduna hairaklami kadaidagino itaw aidi maida lawraga amuktasu sadri mai sibu kadaida phangduno itaw asi haiduna khumlaki itaw khangdri boire tu ada sing mayada leitharakliba langtrik langbase asi maibulnine itawna masibu pharaga amuktang puraklabadi mai suwatlaroi ingbasu leiraroi pharakpa sa khuding yai duna hauna chaba yaradawni ayaiba sa sing adu koina thamlabasu pumlaroi itaw aigisune maibul macha ama phaduna imungde yokli is asuk kuibase itawdi ningthausu oiraga maibul ama phawba phadribore ko maram chingbogi wadu tabda kaining thaudu ikaire phare itaw ngasigi numita aisu maibul asitadi pharurage itaw ngai biramkho asi hairamlaga phat chenkre kai aduna chenkringaida maram chengbongna u akangba ani taknaduna maiba chinglaga mai haure saji adu ningthi jana munna lawthokaga mabuk thanna chathokle maifamduna utkupsinduna thamle yasanglapagi mamli torokpa aduda kai adu sor thabe honduna halakle aduga ikaina maibul adu mangkhibana hale phaba ngamhodre haine tamlare maduda maram chengbongna mathwai wasinaduna is phaba ngamhodra boire itawna kuina halakmandrabaduda aidi lamana khangma ngamdraduna yumdagi mai lawruraga saji su yaithoklabani waramli itaw saji ayai basi sawse maibuldi hayeng oina phaba haiduni asi haiduna saji ayai ba machet ama pire kaidusu ikaina saji ayai budu chare mamana pokpadigi amukta phawba sa arobu charaktribana onthokna hawra boire digi amukta phawba sa arobu charaktribana onthokna hawra boire is itaw saji ayai basidi onthokna hawkreda kharaga chakhige asi haina hairakle itaw yamna leiri itawgi hayeng hangchit phawba sanaba thamli chawse asi haiduna matum achauba ama phaktuna pire kaining thau adu madusu hauna chare ngasai makai ikairambadu phakre madugi tanja adu lawduna maram chengbongna asumna hairaklami itaw namit ushelu adugane naya launa katho yamna hawba ui lawba sadum ama aine itaw chamin nabine haiduna thamjeli masi ilamnaga ai chatkhage kai adudi thajaduna mamit chejek bisinduna hairaklami itaw mit ushele
ilaklo asi hairaga maya launa ka thoktuna ngai duna laikre tanja adu da maram chingbongda utna kupsindura thamliba mai adu hogairaga ngaksang ngangba sai maital achoba ama chaine chaptuna lokhalaga kaining thogi ka tholiba yanungda thak hek thadai chau hek lawi madudagi kaining tho adu khangprek khangduna mamit mana ngorong ngorong ongkhatpa makhai makon huttuna chensinkre maram chingbongna tas kamdawi ngasi de laman khumledo asi haiduna saji ayaibudu loina puduna mayumda hankre kaining thodugi yanungdu maina poktuna karimata chaba thakpa yadre tasengna anaba haibudu oire makondagi thoktana leirakpa numit phana yamsilakle mana mapal tholaktabasi umangduda leiriba sa mayamdi haraubuna loire kana amatasu anaba hanga changbidre nongmadi lil amana kaining thosibu kari tawruba jano phana kuire mapal tholakaba amukta yengluge asi haina lakli lindu ubada kaining thodu haraure numit kharni asi kanaguma jiwa amata udana makonda mathanta anaba khangduna leirakpani kaiduna wari pumba lin aduda lire aduga maram changobu hatuna laman khumbiyu haiduna lin adubu nekle linna kaining thogi wafamdu yaraduna laman khumba lakle khudong chaba tanja asi yengduna maram changbogi yunggi akoibada senaduna leire maram changbogsu kai aduna soiduna laman khumlakpa yai haiduna seksina leirami tanja aduda achoba lin amana magi yumda akoibada senaduna leire haibasi masu khanglami moro asuwa hapa utong ama magi imungda thamle aduga lindu tanaba hairaki aine uchi achoba amakha utong sida hatuna thamlibasibu sathokla sirane masi haying oina saragida kanade ngaihaktang tumthokige masi haiduna phamungda tumsinaduna leire magi wadu lin aduna tahauraduna kaigi laman khumbada mapangal khara kankhatnaba mana tumlingai sida usi se satholage aduga tumlingai sida kokchiktuna hathokpa haiduni haine khalladuna utong manungda changkhre madudagi di lin adugi mamit mamaida moro akupo mayam aduna changduna sabna ngawredo khangba ngamdraduna lin adu chenkre linna mamit nganglibasi madudagi ni haina hainai asomdana kai adugi mane thokpa hodong amana kaining thogi anaba hangba chatlambi madi tasengna kaidubu nungsiduna chatpa natte kalak penagi haiduna chatlibani kai aduna umang adugi sa uche singda ngammi matagum pot naiba chaninglaga hek hatuna chathokpa adugi laman khumningduna lairiba jani kaiduna mani lakpada kaptuna wari pumba tamjarami madu tabda hodong aduna asumna hairaklami imai pima onthokna pangkhidedako nanena irai laina laman khumbige thajadraga itung ilau yasidi asi haiduna kaidu pudra lakminare asum lakpana maram chingbogi mayum yaurakadore hodongduna uyeng yengbada leikhul ama ure maduda phat chensinduna laurei hai maram chingbog lakle lu he kaining thodusu pakhatpoi kariboi chenpham khangkhidraduna ha kadaida haiduna lauramlaga hodongi mamaidu paiduna yalure hodong aduna hera imai si onthokna pharak takheda karamna nanthoksi haini yenglakpada matu chomba ura khara leikhul aduda leibu ure madu ama shat lamduna mapanda inthoklaga hairei yani thau nangna yalibududi imai nate taurani se asengba imai sida payuse kaidusu yengdana ura aduda amuk ta paiduna lei hodong adudi mamai thadorpa aduda nungairaduna leikhul aduda changlakle manungda mapi kainaraba yenaw macha ani ahum lotuna leiramba jani madu phaduna pedrek saiduna hauna saduna leire kai aduna hairaklami ine karido sari badubo asi haiduna hanglaki maduda hodongna khumrai nangi natao maram chengbadu hatpa ngamnaba aigi ikhong ani asi saida charibani masi hek saba loibada nipadu loisinggadoribani nanena hairibasi aruba laiwani ko hodongi wadu tabada kaining thodu
ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯩꯋꯥꯅꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯔꯛꯇꯕ ꯀꯨꯏꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯤꯛꯊꯠꯆꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯦ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯦ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯔꯦꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯦꯡꯕꯧꯗ ꯇꯝꯅꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯀꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯀꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯄꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯈꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯟꯕꯕꯨ ꯇꯨꯍꯠꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯔꯥꯝ ꯆꯤꯡꯕꯧꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯃꯔꯤꯡ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯊꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯦꯊꯤꯜ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯊꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯖꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯇꯕꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯀꯛꯀꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯂꯧꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯃꯛꯄ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧꯗꯒꯤ ꯊꯕꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯊꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧꯗꯒꯤ ꯊꯕꯤ ꯍꯨꯔꯨꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯨꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯁꯝꯅꯤ ꯃꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯅꯤꯡꯁꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯣꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯟ ꯅꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯞꯄ ꯆꯜꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯞꯄ ꯆꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯃꯦꯊꯤꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯥꯛꯊꯅꯗꯨꯅ ꯊꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜꯒꯤꯗꯤ ꯁꯝꯗꯨ ꯄꯤꯛꯄꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯕꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯕꯤ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯊꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯕꯅꯤꯅ ꯑꯍꯥꯞꯄ ꯊꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯤꯊꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯊꯕꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯀꯤꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯝꯗ ꯍꯥꯞꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯧ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯈꯨꯂꯪ ꯍꯧꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯦꯊꯤꯜꯒꯤ ꯂꯧꯗ ꯈꯨꯂꯪ ꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯊꯤꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯟꯅ ꯌꯥꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯕꯨ ꯂꯧꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯗ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯕꯒꯦ ꯌꯦꯡꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯦꯊꯤꯜꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯟꯅ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯟꯅ ꯊꯨꯡꯕꯅ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯨꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯧ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒꯤ ꯈꯨꯂꯪ ꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯅꯕ ꯂꯧ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯎ ꯋꯥꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯇꯣꯟ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯆꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯣꯊꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡ ꯂꯪꯗꯨꯅ ꯎꯇꯣꯟ ꯋꯥꯇꯣꯟꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯊꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯦꯊꯤꯜ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧꯁꯨ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯧ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯐꯧ ꯍꯨꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯣꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯡꯅ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯋꯥꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯧꯅꯥꯅ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯄ ꯎꯔꯒ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ निशा मारा था माँ मालकिस निशा बेटा मारा राजू मालकिस Rich creamy cheese or 14 crunchy layers. मालकिस can't resist Please put your hands together for Prodigy Armani! One of the biggest gamers of the gaming universe in India. ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯦꯊꯤꯜꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯟꯗꯦ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯁꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯧꯁꯨ ꯂꯟꯅ ꯍꯨꯟꯈꯤꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒꯤ ꯂꯧ ꯐꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯕꯨ ꯍꯧꯔꯒ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯎ ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯧ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯎꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒꯤ ꯂꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯟꯅ ꯍꯧꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯦꯊꯤꯜꯒꯤ ꯂꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤꯕ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯒꯤ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯐꯧꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧꯒꯤ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯡꯅ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯊꯨꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯊꯨꯝꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯊꯤꯜꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯂꯟꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯍꯥꯕꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯔꯟ ꯑꯀꯨꯡ ꯁꯦꯝꯕꯗꯒꯤ
ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯦꯊꯦꯜꯒꯤꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯨꯡꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤꯁꯨ ꯍꯥꯞꯕꯦꯡꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯔꯟ ꯑꯀꯨꯡ ꯁꯦꯝꯕꯤꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯎꯖꯟ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨ ꯆꯪꯕ ꯐꯧ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒꯤ ꯐꯧꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯠꯄ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯈꯥꯎꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯊꯨꯝꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯈꯥꯎꯗꯠꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯐꯤꯁꯥ ꯂꯣꯟꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯛꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯦꯊꯤꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯐꯤꯁꯥ ꯂꯣꯟꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯁꯨꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯊꯤꯜꯗꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯁꯦꯠꯂꯝꯗꯦ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯐꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯠꯄ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯀꯣꯊꯨꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯦ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯛꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅꯔꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯃꯤꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯛꯅꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯊꯨꯝꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯂꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯅ ꯉꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯒꯗꯧꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯨꯝꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯀꯣꯊꯨꯝꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯔꯛꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅ ꯇꯨꯝꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯃꯣꯟꯗ ꯆꯩꯇꯨꯞꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯣꯟ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯦꯊꯤꯜꯗꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯆꯩꯇꯨꯞꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯩꯇꯨꯞꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯀꯣꯊꯨꯝ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯦꯊꯤꯜꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯊꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯆꯩꯇꯨꯞꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯦꯊꯤꯜꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯀꯞꯁꯨ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯦꯊꯤꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯊꯤꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯊꯨꯝ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ